Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 13 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˇ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ ve leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuh kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui Reverend Doctor Taˍ Cheˍ Liˍ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ caˉ te laˇ ve saˍ laꞈ yaˇ yaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. အားလုံး မင်္ဂလာပါ။ Hk'a peu-eˬ, စည်စွာဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. ဒီလိုမျိုး အချိန်ရတာ ဘုရားကို ကျေးဇူးတင်သလို ဒီမှာ ချင်းမိုင်မှာရှိတဲ့ လားဟူနှစ်ခြင်းအသင်းတော် သင်းအုပ်ဆရာ ဆရာမများ၊ သင်းထောက်လူကြီးများ၊ ဒီနေ့ ရောက်ရှိလာတဲ့ ဒီမှာ ခရစ်တော်၌ ယုံကြည်သူ မိသားစု ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အားလုံးကို Myanmar Baptist Convention ကိုယ်စား အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Chi hk'e le ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a ve teˇ ceuˬ leh, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ ca saˍ laꞈ lonˉ leh ka ma ka awˬ moˍ leh, yaꞈ nyi gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ miˬ laˇ g'uiˉ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. ကျွန်တော် ဒီမှာ တရားဒေသနာ ဝေငှခွင့်ရမယ်ဆိုတာ တခါမှ အိပ်မက်ထဲမှာတောင် မမက်လိုက်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒါ တကယ့်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာ ထပ်ခါတလဲလဲ ဖော်ပြလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo ngaˬ bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ k'o, chaw teˇ pawehˇ kaꞈ zuhꞈ maˆ maˇ maˆ jaw-a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi hk'e le ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon a hkaw yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ bon hkawˇ yaw ve laˇ ve yoˬ. အထူးသဖြင့် ကျွန်တော် ဆရာကြီးမုံနဲ့ ဆရာမရုသတို့ ဇနီးမောင်နှံ ပေါ်မှာ အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းလည်း ထပ်လောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Leuˉ ve k'o, shaꞈ yaˇ yaˇ lonˉ leh shaꞈ ma Ruˇhtaꞈ naˍ Daˍviˆ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. အခုန မထင်မှတ်ဘဲ လက်ဆောင်ရတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော် တရားဒေသနာ မဟောတော့ဘဲ ပြန်သွားရင် ကောင်းမလား၊ အထဲမှာ ဘာရှိလဲဆိုတာ အရမ်းစိတ်ဝင်စားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီလက်ဆောင်ကို ကျွန်တော့် ချစ်ဇနီးဆီ အရောက်ပို့ပါ့မယ်ဆိုတာလည်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Yaꞈ sheh htaˇ, chaw kaˬ lo k'aw jaw hk'oˆ lo mui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ law ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ laꞈ shawˍ chi hk'e te chiˇ piˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ, nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Hk'e k'o, yawˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma keu a ve maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yawˇ haꞈ ve meh htaꞈ diꞈ ehˉ geh teˇ pawˆ yuˬ k'oꞈ e leh teˇ geh hpeuꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. ကျွန်တော် အချိန်ကန့်သတ်တဲ့ထဲမှာ 12 နာရီခွဲမှာ ပြီးအောင်တော့ ကျွန်တော် ကြိုးစားပါမယ်။ နာရီအချိန်ကြည့်ပြီးမှ၊ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ချင်းလူမျိုးဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ တရားဒေသနာ ဝေငှတဲ့အခါမှာ အနည်းဆုံး 3 နာရီလောက် ဟောတတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ကျွန်တော် အချိန်ကြည့်ပြီးမှ ကျွန်တော် ဝေငှမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e ve a nyi bon hkawˇ maˍ ve chi 12 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cheˇ cawˬ hpehꞈ taˍ pa cheˇ cawˬ cawˬ bon teˇ pawˆ maˍ laˇ k'o, a laˬ nyiˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ k'awꞈ 12 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ yanˇ hk'e ceh shawˍ teh leh awˬ hk'e leh bon hkawˇ maˍ tuˬ hk'e te gu taˍ ve yoˬ. ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် Myanmar Baptist Convention အကြောင်းကို အနည်းငယ် မိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ်။ Maˇ miˉ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1813 ဇူလိုင်လ 13 ရက်နေ့မှာ အမေရိကနိုင်ငံကနေ Adoniram Judson နဲ့ Ann Judson တို့ကို မြန်မာပြည် ရောက်ရှိခဲ့ပါတယ်။ 813 hk'awꞈ July pa 13 nyi htaˇ, shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ leh ma ma Yuˇdaꞈ tanˍ yawˇ yehˬ shehˍ ma maˇ miˬ lo gaˬ la ve yoˬ. အခု ဒီ MBC ရဲ့ နှစ်ခြင်းသာသနာဟာ နှစ်ပေါင်း 210 ကျော်လာပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e maˇ miˬ ve shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ te ve a shaꞈ ca shawˍ laˇ k'o, 210 hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Judson နဲ့ Ann Judson ရောက်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် 6 နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာ ယုံကြည်သူတစ်ယောက် မောင်နောတစ်ယောက်ပဲ ရတော့လဲ အခု လက်ရှိ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ်ရဲ့ အင်အားလေးကို ကျွန်တော် ထပ်လောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Hk'e k'o, shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ maˇ miˬ gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te gaˬ la ve hk'awꞈ nawˉ hkawꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maoˬ nawˉ uˉ nawˉ k'oˆ ve meh ve ma chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ la jaˇ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. လက်ရှိအသင်းချုပ်ရဲ့ MBC ရဲ့ အင်အားဟာ လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် 18 ပါး၊ တိုက်ရိုက်ဆက်သွယ်တဲ့ အသင်းတော်နှစ်ပါး၊ အသင်းတော်ပေါင်း 5000 ကျော်၊ နောက် နှစ်ခြင်းကျမ်းစာကျောင်းက 53 ကျောင်း ရှိပါတယ်။ Hk'e teˇ hkui maˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo caˉ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hpaˆ 18 maˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hpaˆ 18 maˬ leh, hk'e k'o saˍ hpa htaꞈ hteˇ caˉ daꞈ ve ceˇ caˬ lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve hk'aw lo hkeꞈ chi awˬ hk'aw leh aˬ laˬ 135 hkeꞈ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ chi awˬ 5400 hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ma saˍ hpa htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ caˇ liꞈ cawˇ yehˬ chi awˬ 53 cawˇ yehˬ hk'e cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. နှစ်ခြင်းယုံကြည်သူပေါင်းဟာ သိန်းပေါင်း 20 နီးပါး ကျွန်တော် ရှိလာပါပြီ။ Hk'e k'o iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ chi ve chi aˬ laˬ nyiˇ laˬ hk'e cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. ဒီနေ့ အမေရိက သာသနာပြုခြင်းဟာ ဒီနေ့အထိ ကျွန်တော်တို့ missionary တွေကို အသိအမှတ်ပြုတယ်ဆိုတာလည်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ miˬ ngaˬ hui Kaˇlaˇ shaꞈ lonˉ missionary teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ te gaˬ la ve, bon kanˉ te gaˬ la ve chi ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ taˉ la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ yaw ve yoˬ. မြန်မာပြည်နှစ်ခြင်းဟာ ဂိုဏ်းဂဏအဖြစ် မြန်မာပြည်မှာ အများဆုံးသာမက ကမ္ဘာမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ BWA လို့ခေါ်တဲ့ Baptist World Line မှာ ကျွန်တော်တို့ဟာ အများဆုံး ငါးနေရာ ခြောက်နေရာလောက်မှာ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် ပါပါတယ်။ Hk'e k'o maˇ miˇ ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi maˇ miˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo kaꞈ naˍ baꞈ ngaˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ g'aˇ oˇ hk'e ma cawˬ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. ဒါပေမဲ့ ဒီအချိန်မှာ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ခြင်းသာသနာဟာ နှစ် 200 ကျော်လာတဲ့အခါမှာ မြန်မာပြည်ရဲ့အခြေအနေဟာ လက်ရှိအခြေအနေဟာ အမှောင်မိုက်ဖုံးလွှမ်းတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˇ ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ a hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui haˍ kuiˬ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ဘေးမျိုးစုံ ကြုံတွေ့ရတယ်။ ရေဘေး အခုန ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရှိခိုး မစခင်မှာ ဒီမှာ ရေဘေးကိစ္စအစ ကျွန်တော် ဘေးမျိုးစုံ ကြုံတွေ့ရတယ်။ မျက်ရည်ကျရတယ်။ အသက်ပေးဆပ်ရတယ်။ ငိုကြွေးရတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ haw meuˆ ve iˉ kaˆ uiˍ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chi ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawˇ nyi ma shiˍ hk'aw hk'a cuˇ hpehꞈ haˍ ve awˬ tawˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. အဲကြောင့် ဒီမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ တရားဒေသနာမသွားခင်မှာ ကျွန်တော် မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်။ တစ်ခုလေးကတော့ မြန်မာပြည်အတွက် ဆုတောင်းပေးပါ။ Please pray for Myanmar. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. အဲကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်အတွက် ဒီမှာ မြန်မာနိုင်ငံသားများ ရှိတဲ့အခါမှာ အားလုံးလည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးမယ်လို့ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးမှလည်း ဆုတောင်းပေးကြဖို့ ကျွန်တော် ထပ်ခါတလဲလဲ ဖော်ပြလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ miˇ awˬ pon teˇ hkui bon lawˬ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ caˉ leh kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Chi bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်လေးကိုပဲ ဒီနေ့ ခွန်အားယူဖို့ ကျွန်တော် ပြင်ဆင်ထားပါတယ်။ ဒါကတော့ ခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာ ဤလောကမှာ သင်တို့သည် ဆားကဲ့သို့ အလင်းကဲ့သို့ ခရစ်တော်သွန်သင်တဲ့ ကျမ်းပိုဒ်လေးကိုပဲ ကျွန်တော် ခွန်အားယူဖို့ ကျွန်တော် ရွေးချယ်ထားပါတယ်။ Chi hk'e le haˍ ve awˬ tawˇ yaw hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 13, 14 sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh chi ve aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ရှင်မဿဲ အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 13 နဲ့ 14 ဟာ တကယ်ပဲ ဒါဟာ တရားဒေသနာလည်း အများကြီး နာခံပြီးသား ဖြစ်မှာပါ။ တရားဟောချက်တွေလည်း အများကြီး သိပြီးသား ဖြစ်မှာပါ။ အားလုံးလည်း အလွတ်နီးပါးရတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်လေးလို့ ကျွန်တော် ခံယူပါတယ်။ Hk'e k'o Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 13, 14 chi ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ mehˆ maˇ mawˬ mehˍ g'aw g'a taˍ peuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ peuˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဟာ နောက်လိုက်တပည့်တော် 12 ပါးနဲ့ ဒီလိုပဲ သာသနာပြုရင်းနဲ့ အဲ့လိုသွားတဲ့အခါမှာ အစမှာ မဿဲအခန်းကြီး 5 ဖတ်မယ်ဆိုရင်တော့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ၊ blessed, blessed အဲ့ဒါတွေပဲ သင်ယူပြီးမှ နောက်ဆုံး အခန်းငယ် 13၊ 14 ရောက်တဲ့အခါ သင်တို့သည် ဤလောက၏ဆား၊ သင်တို့သည် ဤလောက၏အလင်း ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာ တကယ်ပဲ အဓိပ္ပာယ်ရှိပါတယ်။ Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ teˇ geh chi ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 awˉ lawˉ peu 1 taw awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ceh teˇ cawˆ le le ka naˉ ehˉ 1 maˬ le hk'aw lo awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ခရစ်တော်ဘာကြောင့် သာဓကပေးစရာ အများကြီးရှိတယ်။ ဥပမာပေးစရာ အများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီဆားနဲ့အလင်း ဒီစကားလုံးလေးနှစ်လုံးလေးဟာ ဘာကြောင့်ဒီပြောလဲဆိုတာ ဒီနေ့ တကယ်ပဲ စကားလုံးလေးနှစ်လုံးဖြစ်ပေမဲ့ အင်မတန်မှပဲ အဓိပ္ပာယ်နက်နဲပါတယ်။ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ tawˇ paˉ tehꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tawˇ paˉ tehꞈ maˍ tuˬ chi ma ma cawˬ kaꞈ htaꞈ ma pa taw leh, aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ceh tehꞈ maˍ ve le k'oˆ ve nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ tiˉ g'a mawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. လူသားများ နေ့စဉ်အသက်တာမှာ ကြုံတွေ့တဲ့ ဆားနဲ့အလင်းဟာ နေ့တိုင်းမြင်တွေ့တဲ့ဟာပဲ။ ရိုးရိုးလေး ကလေးသူငယ်ကအစ အားလုံးက ရင်းနှီးတဲ့ နားလည်လွယ်တဲ့ အရာတစ်ခုလေးပါပဲ။ Hk'e ngaˬ hui aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ ceh tiˉ maˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒါကြောင့် ဒီဆားနဲ့အလင်းပေါ်မှာ ကျွန်တော် ခရစ်ယာန်အသက်တာ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ရန်စိန်ခေါ်မှုတစ်ခုလို့ပဲ ကျွန်တော် ခံယူပါတယ်။ Hk'e yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'uˇ suhˍ lo tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒီဆားနဲ့အလင်းပေါ်မှာ ကျွန်တော် အချက်သုံးခုလေးပဲ ကျွန်တော် ခွန်အားယူဖို့ ကျွန်တော် ပြင်ဆင်ထားပါတယ်။ Aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma shehˆ lawn htaꞈ ceh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ဒီဆားနဲ့အလင်းဟာ ခွဲခြားမှုမရှိသော ဆားနဲ့အလင်း နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ခွန်အားယူချင်ပါတယ်။ Naˍ baꞈ teˇ, aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ pehˬ daꞈ maˇ g'a ceˇ, teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဆားနဲ့အလင်းသည် ခွဲခြားမှုမရှိဘဲ သူတို့ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အစွမ်းသတ္တိကို ဆင်းရဲချမ်းသာ ပညာရှိပညာမဲ့ နေရာဒေသ အဆင့်အတန်း မခွဲခြားဘဲ သူတို့ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အငန်ဓာတ်အလင်းကို အမြဲတမ်းပေးတတ်တဲ့ ဆားနဲ့အလင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Aˉ lehꞈ leh awˬ hkui aˉ lehꞈ mehˍ ve awˬ ceuˬ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ yanˇ chi ngaˬ hui paw sha haˍ g'awˇ maˇ fuiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဆားဟာ ဆင်းရဲသားရဲ့ မုဆိုးမအိမ်မှာ မငန်ချင်ဘူးဆိုတာ မရှိပါဘူး။ ဒါဆင်းရဲတယ်၊ ဒါလူဖြူဖြစ်တယ်၊ ဒါလူမည်းဖြစ်တယ်၊ ဒါပညာရှိဖြစ်တယ်၊ ပညာမဲ့ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော် မငန်ချင်ဘူးဆိုတာ မရှိပါဘူး။ Aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui mehˇchawˇma haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ geh awˬ hk'aw lo a ciˉ hk'aˇ tcuh gaˇ jaˇ dawˇ leh te-a ve k'oˆ ve chi kaꞈ oˇ hk'e le maˇ heˆ awˬ ceˇ. Hk'e aˉ lehꞈ yawˇ hkui yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. အဲ့ဒီက ပညာရှိဖြစ်တယ်၊ တကယ့် ရာထူးကြီးကြီးဖြစ်တယ်၊ တကယ့် ချမ်းသာတဲ့ မိသားစုဖြစ်တယ်၊ တကယ့် လူကြီးတွေရဲ့ တကယ့် လေးစားတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပိုငန်မယ်ဆိုတာလည်း ဆားမရှိပါဘူး။ Hk'e k'o ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'e leh paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, aˉ lehꞈ chi ngaˬ geh a ciˉ leuˉ leh hk'aˇ tcuh k'oˆ ve chi ve cawˬ maˇ hpehꞈ g'a ceˇ. ဒါကြောင့် ဆားရဲ့ သဘောသဘာဝဟာ သူပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အငန်သတ္တိကို လူတိုင်း နေရာဒေသ မခွဲခြားဘဲ အားလုံးကို သူပေးနိုင်တဲ့အရာကို ပေးတဲ့ ဆားဖြစ်ပါတယ်။ Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi chaw maˇ leuˆ, chehˇ kuiˬ maˇ leuˆ, yawˇ ve awˬ hkui chi awˬ hk'aˇ leh hk'aw teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˉ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. ထိုနည်းတူစွာ အလင်းလည်း ထိုနည်းတူစွာပါပဲ။ အလင်းလည်း သူပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အလင်းကို အမြဲတမ်း ပေးတတ်တဲ့ အလင်းဖြစ်ပါတယ်။ Awˬ g'euˆ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ maˇ leuˆ, chaw maˇ leuˆ, hk'aw teˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ ehˉ paw piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. အလင်းကလည်း လူဖြူလူမည်း မခွဲခြားပါဘူး။ ကျွန်တော် ဆင်းရဲသား ချမ်းသာ မခွဲခြားပါဘူး။ မုဆိုးမအိမ်နဲ့ တကယ့်သူဌေးအိမ်လည်း မခွဲခြားပါဘူး။ သူတို့ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အစွမ်းကို အမြဲတမ်း အလင်းက ပေးတတ်ပါတယ်။ ဒီမှာထွန်းတဲ့ ဖယောင်းတိုင်နဲ့ ဟိုမှာ တဲအိမ်လေးမှာ မုဆိုးမအိမ်မှာ ထွန်းတဲ့ ဖယောင်းတိုင်ဟာ အလင်းက ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အလင်းကိုပဲ ပေးတတ်ပါတယ်။ Hk'e k'o awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi kaꞈ paw sha haˍ g'awˇ, mehˇchawˇma, paw sha, sha hteˇ lonˉ lehˬ awˬ hk'aˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw maˇ fuiˍ. Ngaˬ hui pehˇ hpu hk'aw teˇ hkawehˇ tuˉ k'o kaꞈ awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ ehˉ paw piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. အလင်းက ဘုရားကျောင်းမို့လို့သာ ပူလင်းမယ်ဆိုတာ မရှိပါဘူး။ ဒီဖယောင်းတိုင်က ပေးတတ်နိုင်တဲ့ အစွမ်းကို ဘယ်နေရာမဆို လူမျိုးမခွဲ၊ အဆင့်အတန်းမခွဲ၊ နေရာဒေသမခွဲ၊ ပညာရှိပညာမဲ့ မခွဲဘဲ ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့ အလင်းကို ပေးတတ်တယ်။ Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon yehˬ k'oˆ leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ba la ve paw g'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw hpu chaw naˆ, chaw haˍ chaw g'awˇ, chaw paw sha maˇ fuiˍ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˉ yawˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ paw piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒါကြောင့် သခင်ယေရှုခရစ်တော်က သူ့ရဲ့နောက်လိုက် တပည့်တော် 12 ပါးကို ကောင်းကောင်းသိတယ်။ သူမသိတော့တဲ့နောက်ပိုင်းမှာ သာသနာလုပ်တဲ့အခါမှာ ဘယ်သူမှမခွဲခြားနဲ့။ ဘယ်သူမှမခွဲခြားနဲ့။ ဆင်းရဲသည်ဖြစ်စေ၊ ချမ်းသာသည်ဖြစ်စေ၊ နေရာဒေသ လူမျိုး မခွဲခြားဘဲ ပေးစွမ်းနိုင်တဲ့အစွမ်းသတ္တိကို အခြေခံကြပါ၊ ပေးပါ။ နောက်လိုက်တပည့်တော်ကို မှာကြားတဲ့စကားဟာ အလင်းကဲ့သို့၊ ဆားကဲ့သို့ ခွဲခြားမှုမရှိဘဲ အမှုတော်ကို ထမ်းဆောင်ကြပါ။ Aˉ lehˬ leh awˬ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ tawˇ shaˍ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ fuiˍ taˇ pehˍ yeˬ. Chaw ceuˬ taˇ fuiˍ taˇ pehˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ taˇ fuiˍ taˇ pehˍ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ leh aˉ lehˬ chi maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, awˬ hkui leh awˬ g'euˆ piˇ g'a ve hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon ve awˬ hkui htaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ သခင်ယေရှုဘုရားဟာ ခွဲခြားမှုကို မလိုလားတဲ့ ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ကမ္ဘာမှာဖြစ်နေတဲ့ ပြဿနာဖြစ်တာ ခွဲခြားမှုကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ အများဆုံးဟာ ခွဲခြားတဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ခွဲခြားတဲ့နေရာမှာ ဘယ်သူမှမပျော်ပါဘူး။ ဘယ်သူမှလည်းမနေချင်ပါဘူး။ ခွဲခြားမှုဟာ ပြဿနာရဲ့အစ ဖြစ်လာပါတယ်။ Hk'e yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui fuiˍ pehˍ ve k'oˆ ve teˇ chi htaꞈ ciˉ ciˉ kaꞈ maˇ ca dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve cawˬ, fuiˍ pehˍ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, fuiˍ pehˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်ဒီ ချင်းမိုင် Lahu Baptist Church ရောက်တဲ့အခါ အရမ်းဝမ်းသာတယ်။ ဆရာတို့ဆရာမတို့ သတိထားမိလားမသိဘူး။ ကျွန်တော်သတိထားမိတဲ့ အချက်တစ်ခုကို ဖော်ပြချင်ပါတယ်။ ပလ္လင်ပေါ်မှာရှိတဲ့ ထိုင်ခုံတွေဟာ တပင်းတွေ၊ ဒီလိုတပင်းတွေဖြစ်တာ တကယ့်ကို ဂုဏ်ယူတယ်၊ ဝမ်းသာတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာ အသင်းတော်တွေသွားလို့ရှိရင် အလယ်ကတစ်ခုကို မြင့်ကြီး၊ ကျန်တာတွေ အဲ့လို နိမ့်နိမ့်နိမ့်နိမ့်ပြီးမှ အဖွင့်ဆုတောင်းနဲ့ အပိတ်ဆုတောင်းကို အဲ့ဒီအနိမ့်နေရာမှာ ထိုင်ခိုင်းတာ။ အသင်းတော်တွေကလေ ထိုင်ခုံတောင်မှ ခွဲခြားတာ။ အဲဒါကြောင့် ဒီနေ့ ဒီထိုင်ခုံလေးတွေ့တာတောင် တကယ့်ကို ခွန်အားရတယ်။ တပင်းတွေဖြစ်တယ်။ တချို့တွေဆိုရင် အလယ်မှာ အမြင့်ဆုံးထားပြီးမှ သင်းအုပ်ဆရာ အဲ့ဒီမှာပဲထိုင်တယ်။ ဧည့်သည်ဆိုရင် ခရစ်တော်လာရင်တောင် အဲ့ဒီထိုင်ခုံ မဖယ်ပေးဘူး။ အဲ့လိုထိုင်တဲ့နေရာတွေ ရှိသေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီအသင်းတော်မှာ ဒီလို တပင်းတွေ ထိုင်ခုံလေးတွေ့တာ တကယ့်ကို ဂုဏ်ယူတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်ရဲ့ တရားဟောချက် ဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi Caˇ laˇ maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ la ve teˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve teˇ ceuˬ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yaꞈ nyi fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ ve teˇ maˬ chi g'a mawˬ ve ceˇ. Oˇ ve tawˇ paˉ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ lo bon maˍ paˍ mui kuiˬ chaw k'aw jaw awˬ bvuhˬ yuˬ k'ai tuˬ mui tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ htawˆ teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Piˇ htawˆ chi ve chaw teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ ve hpu taˇ chiˇ aꞈ ve leh, mui hk'awˇ mui paˍ mui tuˬ ve piˇ htawˆ chi ve chaw hk'a shuˍ ehˍ te teh ve law ceˇ. Hk'e k'o, awˬ k'awˉ jeˬ teˇ maˬ bon maˍ paˍ mui kuiˬ k'o, awˬ k'awˉ jeˬ a ciˉ daꞈ lehˬ te leh, jawˇmawˇ mui kuiˬ hk'e le te leh, chi mvuh chi suh te leh hk'aˬ hui a naˍ te a ve maˇ heˆ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi ve chaw oˇ hk'e le te teh ve htaꞈ pa g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ la htaˇ kaꞈ mui hk'awˇ oˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ shaˉ shaˉ te leh awˬ hk'e leh teh a ve mui a ve hk'e le ve awˬ hoꞈ ha chaw ca cawˬ chehˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw kaꞈ yawˇ ve bon maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ paˉ te maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, chi kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'a shuˍ ehˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. အဲဒါကြောင့် ယနေ့ ကျွန်တော်ခရစ်ယာန်များ၊ ခရစ်တော်နောက်လိုက်တဲ့သူများဟာ တခြားယုံကြည်သူ ဗုဒ္ဓဘာသာရှိမယ်၊ ဟိန္ဒူ၊ မွတ်စလင်၊ ကမ္ဘာမှာ ဘုရားမဲ့ဝါဒတွေရှိမယ်။ ကျွန်တော်ခရစ်ယာန်တွေက ခွဲခြားမှုမရှိဘဲ Christian life ခရစ်ယာန်အသက်တာကို ကျွန်တော်ပိုင်ဆိုင်ဖို့ ဒီနေ့ ကျွန်တော် နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ဝေငှလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh lo g'aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ yaꞈ nyi awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, aˉ lehˬ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒုတိယအချက်အနေနဲ့တော့ ဆားရဲ့လှုပ်ရှားမှုဖြစ်ပါတယ်။ ဆားရဲ့အတွင်းပိုင်းမှာလှုပ်ရှားတဲ့ အတွင်းပိုင်းမှာအလုပ်လုပ်တဲ့ ဆားအကြောင်းကို ဆက်လက်ဝေငှလိုပါတယ်။ Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒီဆားနဲ့အလင်းရဲ့လှုပ်ရှားမှုက မတူပါဘူး။ ဆားဟာ အားလုံးလည်းသတိထားမှာပါ။ အထဲမှာပဲ သူလှုပ်ရှားပါတယ်။ Aˉ lehˬ leh awˬ g'euˆ chi ve chaw yawˇ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ ceˇ. Aˉ lehˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ te leh kanˉ te leh awˬ hkui piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. ဆားရဲ့လှုပ်ရှားမှုဟာ အထဲပိုင်းဖြစ်တဲ့အခါ inner, inward, inside အထဲမှာဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ ဆားဟာ ငန်လား မငန်ဘူးလား ဟင်းခတ်တဲ့အခါမှာ မျက်စိနဲ့ ဆုံးဖြတ်လို့ မရပါဘူး။ မြည်းကြည့်မှ ငန်လား မငန်လားဆိုတာ ဆုံးဖြတ်လို့ ရပါတယ်။ ဒါ အားလုံး အသိပါပဲ။ Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'ehˇ tawˍ awˬ hk'aw kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, mehˆ shiˍ ceh nyi leh aˉ lehꞈ chi ve chaw hk'aˇ maˇ hk'aˇ k'oˆ ve chaw maˇ shiˍ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˉ lehꞈ hk'aˇ maˇ hk'aˇ mehˍ maˇ mehˍ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui luˉ k'oˍ yuˬ leh ha tehˬ te leh dawꞈ nyi leh g'a caˇ nyi ve k'oˆ hk'e htaˇ, aˉ lehꞈ hk'aˇ maˇ hk'aˇ ve shiˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ချစ်သော ခရစ်တော်၌ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ ဒီနေ့ ဆားဟာ မျက်စိနဲ့ မြင်နေသရွေ့ ဆားဟာ အလုပ်မလုပ်တဲ့ ဆားတွေပါပဲ။ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mehˆ shiˍ te leh ceh nyi leh awˬ hk'aw leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ hkui, shiˍ maˇ g'a ve awˬ hkui cawˬ chehˇ ve yoˬ. ဆားဟာ တကယ်အလုပ်လုပ်ပြီဆိုရင် မျက်စိနဲ့ မြင်လို့မရတော့ပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် အရည်ပျော်သွားတယ်၊ မျက်စိနဲ့ မြင်လို့မရတော့ဘူး။ ဒီနေ့ တစ်ခုပဲ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဝေငှချင်တဲ့ချက်ကတော့ ဆားသည် မျက်စိနဲ့ မြင်နေသရွေ့ အလုပ်မလုပ်ဘူး။ မျက်စိနဲ့ မြင်လို့မရတော့တဲ့ နောက်ပိုင်းမှာပဲ အလုပ်လုပ်တယ်။ ဒီနေ့ အထုပ်လိုက်၊ ဗူးလိုက်၊ ဆိုင်မှာ၊ အိမ်မှာ မြင်နေတဲ့ ဆားတွေ အလုပ်မလုပ်တဲ့ ဆားတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆားတွေ အလုပ်လုပ်လာပြီဆိုရင် မျက်စိနဲ့ မြင်လို့မရတော့ပါဘူး။ Aˉ lehꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mehˆ shiˍ leh mawˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, kanˉ maˇ te ve, aˉ lehꞈ ceu ceu ve maˇ heˆ ve k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ te leh mawˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Aˉ lehꞈ leh kanˉ te a laˇ htaˇ kaꞈ laˇ k'o, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ chi aˉ lehꞈ chi ve chi awˬ hkawˇ diˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ law k'o mawˬ g'a-oˬ. Yawˇ ve awˬ g'uiˬ kuiˬ leh kanˉ te leh awˬ chiˇ g'uiˬ hk'aw keu a laˇ ve teˇ htaˇ mawˬ maˇ g'a-oˬ ceˇ. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ဟာ သာသနာလုပ်ငန်းဆိုတာ ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင် သိတယ်။ လူတွေ ဂုဏ်ပြုမှ၊ လူတွေ အသိအမှတ်ပြုမှ ဒါ သာသနာလုပ်ငန်း မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ လူတွေ မမြင်နိုင်တဲ့အပိုင်းမှာ၊ လူတွေ သတိမထားမိတဲ့အရာမှာ မျက်စိဘက် မမြင်နိုင်တဲ့ သာသနာလုပ်ငန်းတွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီမှာ အသင်းတော်မှာ ဂုဏ်ပြုခြင်းတွေ၊ အသိအမှတ်ပြုခြင်းတွေ မလုပ်နဲ့လို့ ပြောချင်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ သာသနာလုပ်ငန်းဟာ တကယ် လေးနက်ပါတယ်။ မျက်စိနဲ့ မြင်လို့ရတဲ့ အပိုင်းသာ မဟုတ်ဘဲ မျက်စိနဲ့ မမြင်နိုင်တဲ့ သာသနာလုပ်ငန်းတွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ဆားကဲ့သို့ အသက်ရှင်မှု အများကြီး ရှိပါတယ်။ Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le yoˬ ceˇ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve htaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ mawˬ leh, awˬ nawˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ awˬ lawn k'o leh, chaw yaˇ ve mawˬ kuiˬ aꞈ ceh cuˇ leh awˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chi teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve chaw awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ လူတစ်ယောက်ရဲ့ အသက်ရှင်မှုမှာ ကိုယ်ခန္ဓာအင်္ဂါ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ကိုယ်ပေါ်မှာ အင်္ဂါပေါင်းများစွာ ရှိတယ်။ လက်ရှိတယ်၊ ခြေထောက်ရှိတယ်၊ မျက်စိရှိတယ်၊ နားရှိတယ်။ ဒါ ကျမ်းစာ ဖော်ပြတဲ့အတိုင်းပဲ။ ဒါပေမဲ့ လူတစ်ယောက်ရဲ့ အသက်ရှင်မှုမှာ လက်လား၊ ခြေထောက်လား၊ ဦးခေါင်းလား၊ မျက်စိလား ဆိုလို့ရှိရင် အကယ်၍ ဒီမှာ တကယ် မဲထည့်ပြီးမှ လက်က ပထမ ရတယ် ဆိုပါစို့။ ကဲ၊ နှလုံးသားရော မကျေနပ်ဘူးဆိုရင် နှလုံးသား တစ်နာရီ ရပ်တယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်အားလုံး သင်္ချိုင်းကုန်း ရောက်ဖို့ပဲ ဖြစ်တယ်။ အစာအိမ်က အညစ်ပတ်ဆုံး နေရာမှာ လုပ်တယ်။ ကျွန်တော် မျက်စိနဲ့ မမြင်ရဘူးပဲ။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ tuˬ awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mawꞈ k'aw naˍ paw mehˆ shiˍ hkui sheh hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi yawˇ kanˉ te chehˇ ve hkui sheh kanˉ te chehˇ, mehˆ shiˍ kanˉ te chehˇ maˇ te chehˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aw lo cawˬ ve kanˉ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'e le, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le le chi awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒီနေ့ သာသနာလုပ်ငန်းဆိုတာ အင်မတန်မှပဲ ကျယ်ပြန့်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဒီဗိမာန်တော် တည်ဆောက်တာ ဘယ်သူတွေ ပေးဆပ်လဲ၊ ဘယ်သူတွေ အခြေခံလဲဆိုတာ ကျွန်တော် မသိပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် ဆားကဲ့သို့ ဒီနေ့ အသက်ရှင်ဖို့ဟာ လူတွေ အသိအမှတ်ပြုမှ၊ လူတွေက ဂုဏ်ပြုမှ၊ လူတွေ ချီးမွမ်းမှ သာသနာလုပ်ငန်း မဟုတ်ပါဘူး။ ဆားကဲ့သို့ ဒီနေ့ဟာ အသက်ရှင်ဖို့ ဒီနေ့ ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ ခွန်အားယူဖို့ ဝေငှလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e bon yehˬ chi te ve a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ ma keu hk'aˬ ma te leh hk'aˬ ma chiˇ aꞈ leh awˬ hk'aˬ ma taˇ leh te ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a. Nyi ma a shu yawˇ chiˇ aꞈ taˍ ve nyi ma awˬ hk'aw ceh tiˉ mawˬ g'a shiˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve chi teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. နံပါတ် 3 အချက်ကတော့ အလင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Naˍ baꞈ shehˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. အလင်းကတော့ ဆားနဲ့ မတူဘူး။ ဆားကျတော့ အတွင်းပိုင်းကို inside, inward။ ဒါပေမဲ့ အလင်းကျတော့ outside, outward၊ အပြင်ပိုင်းသဏ္ဍာန်ပဲ ဖြစ်ပါတယ် အလင်းဆိုတာ။ Hk'e k'o, yaꞈ nyi aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, aˉ lehꞈ chi awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ leh kanˉ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ chi ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ chehˇ leh kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. အမှောင်မိုက် ဖုံးလွှမ်းတဲ့အချိန်မှာ ဒီအမှောင်ထု ဖယ်ရှားဖို့ဟာ ဉာဏ်ပညာနဲ့ မရဘူး။ ဘယ်လိုပဲ သူပဲ ပညာတတ်တတ် မရဘူး။ ဒါပေမဲ့ အလင်းလေးတစ်ခု ရှိတာနဲ့ အမှောင်ထုကြီးဟာ သူ့ဟာနဲ့သူ ဖယ်ရှားတယ်ဆိုတာ အားလုံးအသိပါပဲ။ Hk'e yaꞈ nyi naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh yuˬ baˬ maˇ g'a. Laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui paw piˇ maˇ. Chi ve htaꞈ naˆ hoꞈ ve htaꞈ g'aˇ leh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a ve awˬ ceuˬ awˬ g'euˆ teˇ maˬ ceh tiˉ paw piˇ g'a ve yoˬ. ဆားနဲ့အလင်းဟာ ပြောင်းပြန်ဖြစ်တာ။ ဆားကျတော့ မျက်စိနဲ့မြင်နေတဲ့ ရွေ့ဟာ အလုပ်မလုပ်သေးဘူး။ မျက်စိနဲ့မြင်လို့မရတဲ့ အပိုင်းမှာပဲ ဆားအလုပ်လုပ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အလင်းကျတော့ မဟုတ်ဘူး။ အလင်းလင်းလာပြီဆို အားလုံးမြင်ရတယ်။ အလင်းမလင်းခင်က ဘာမှမမြင်ရဘူး။ အလင်းလင်းပြီဆိုရင် အားလုံးကို မြင်တွေ့ရတယ်။ ဒီနေ့ မမြင်ရဘူးဆိုရင်တော့ အလင်းမလင်းသေးလို့ပဲ ဖြစ်မယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ညမိုးချုပ်တဲ့အခါမှာ မြန်မာပြည်ဆိုရင် electric light လည်း မရှိတော့ဘူး။ မီးမလာဘူးဆိုရင် အားလုံး မှောင်မိုက်နေတာ။ နံနက်မိုးတောက်မှ မိုးလင်းမှ နေထွက်မှ ကျွန်တော် အားလုံးကို မြင်တွေ့ရတယ်။ အဲဒါကြောင့် အလင်းလင်းလာပြီဆိုရင် အားလုံးကို မြင်ရတာပဲ။ Hk'e aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ kanˉ te ve nyiˇ ceuˬ chi ve, awˬ g'euˆ chi ve chi awˬ hk'aw hpawˇ te leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ kanˉ te ve teˇ ceuˬ chi mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ chi ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ kanˉ te htaꞈ pa taw leh mawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve kanˉ te laˇ k'o mawˬ maˇ g'a ve chi aˉ lehꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ mawˬ g'a ve awˬ chi awˬ g'euˆ kanˉ maˇ te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve lehˬ awˬ g'euˆ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ maˇ laˬ ve chehˇ kuiˬ lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve teˇ yanˇ naˆ hoꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ baiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ g'euˆ chi ve chi mawˬ g'a awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အလင်းဆိုတဲ့ဟာကို ဒီကအလင်းတွေမဟုတ် ခရစ်တော်ရဲ့အလင်းကို ဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ hkui cawˬ daˆ aˬ miˍ te leh baˬ ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. တကယ် ခရစ်တော်ရဲ့အလင်းကို ကျွန်တော်တို့ လင်းပြီဆိုလို့ရှိရင် ဇနီးမောင်နှံကြားမှာ ဖုံးကွယ်စရာ ဘာမှမရှိဘူး။ မိသားစုမှာလည်း ဖုံးကွယ်စရာ ဘာမှမရှိဘူး။ အသင်းတော်မှာလည်း ဖုံးကွယ်စရာ မရှိတော့ဘူး။ Organization အဖွဲ့အစည်းမှာလည်း ဖုံးကွယ်စရာ မရှိတော့ဘူး။ ဖုံးကွယ်နေသရွေ့ကတော့ လင်မယားမှာလည်း ခင်ပွန်းသည်ရဲ့ဖုန်း၊ အမျိုးသမီးရဲ့ဖုန်းကို ကြည့်ခွင့်မပေးဘူးဆိုရင် ခရစ်တော်ရဲ့အလင်း မလင်းသေးလို့ပေါ့။ Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ paw ve k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ kaꞈ, awˬ moˍ awˬ suhˍ ve awˬ kaˬ lo faˉ taˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ paw chehˇ ve faˉ taˍ maˇ g'a ve chi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ kaˍ teˇ g'aˇ phone yehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ chi ve chi k'awehˇ loꞈ e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ loˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ paw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. ဒီနေ့ မိသားစုမှာရော အဖွဲ့အစည်းမှာရော ဖုံးကွယ်နေတာ တစ်ခုခု၊ ဖွက်ထားတာ တစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင် ခရစ်တော်ရဲ့အလင်းဟာ မလင်းသေးဘူး။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi nyi paw la maˇ g'a. ခရစ်တော်ရဲ့အလင်းဟာ တကယ်လင်းပြီဆိုရင် ဖုံးကွယ်စရာမရှိဘူး။ အားလုံးက ထင်သာမြင်သာရှိတော့မှာ။ အရမ်းပျော်ဖို့ကောင်းမှာ။ ဘာမှစိတ်ညစ်စရာလည်း မလိုတော့ဘူး။ ဇနီးမောင်နှံကြားမှာ၊ မိသားစုထဲမှာ၊ အသင်းတော်မှာ၊ အဖွဲ့အစည်းမှာ အရမ်းပျော်ဖို့ကောင်းမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ခရစ်တော်ရဲ့အလင်းလင်းဖို့၊ အမှောင်ထုကို ဖယ်ရှားဖို့ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ chi paw la ve yoˬ law k'o, ba chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ awˬ moˍ awˬ suhˍ kaꞈ ve k'oˆ cawˬ, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ faˉ taˍ maˇ g'a. Hk'aw teˇ hk'aˇ faˉ taˍ kaꞈ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ba chehˇ htaꞈ pa taw leh, hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ htaꞈ pa taw leh, daꞈ jaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. ကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တဲ့ အလင်းဟာ မေတ္တာတရားပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ g'euˆ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. အားလုံးသိမယ်ထင်တယ်။ အာဖရိကနိုင်ငံမှာ missionary ပထမဆုံး missionary ဖြစ်တဲ့ David Livingstone အကြောင်းကို အနည်းငယ်ဖော်ပြချင်ပါတယ်။ Hk'e k'o, Africa miˬ lo ve missionary Livingstone awˬ lawn htaꞈ yawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. David Livingstone ဟာ အင်္ဂလန်နိုင်ငံသားဖြစ်ပါတယ်။ အာဖရိကနိုင်ငံမှာ 17 ရာစုမှာ သာသနာပြုပါတယ်။ Livingstone chi England mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve yoˬ. 17 yaˍ suˆ hk'e htaˇ Africa mvuhˇmiˬ lo k'ai leh bon kanˉ shiˉ kanˉ taˍ te taˍ ve yoˬ. အာဖရိကနိုင်ငံဟာ ကျွန်တော်တို့ 2018 လည်း ကျွန်တော်ရောက်ခဲ့တယ်။ အခု တချို့တွေဆိုရင် တန်ဇာနီးယားဘက်ဆိုရင် ထမင်းတောင်မစားသေးဘူး၊ ပလောပီနံပဲစားတယ်။ ဘယ်လောက်နောက်ကျခဲ့လဲ။ 17 ရာစုဆိုရင် သူတို့က အင်္ကျီတောင်ဝတ်မှာ မဟုတ်သေးဘူး။ Nyi teˇ chi k'awꞈ htaˇ yawˇ awˬ to Africa mvuhˇmiˬ Tanzania lo gaˬ taˍ ve oˇ kaˬ lo yuˬ caˇ ve chaw awˬ nyi neˉ hk'e awˬ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ law ceˇ. Oˇ meuꞈ nyiˉ le meuꞈ nyiˉ htehꞈ teˇ hkui chaw paˆ tiꞈ jaˇ le. Oˇ meuꞈ nyiˉ oˇ teˇ yaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. David Livingstone သူ အာဖရိကနိုင်ငံမှာ သာသနာပြုတဲ့အခါမှာ နံပါတ် 1 ဘုရားတရားကို အရင်ဆုံးမဟောဘဲ ခက်ခဲတဲ့လူတွေ၊ ဖျားနာတဲ့လူတွေ၊ ဆင်းရဲသားတွေကို အရင်ဆုံးကူညီမစခဲ့ပါတယ်။ Missionary Livingstone chi ve chi Africa mvuhˇmiˬ awˬ bon kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu bon hkawˇ awˉ lawˉ maˇ maˍ ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh teˇ geh chehˇ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ve oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ te ve yoˬ. နောက်ဆုံးကျတော့ အာဖရိကလူတွေက David Livingstone ရဲ့ ဘုရားကို ကျွန်တော် ကိုးကွယ်ချင်တယ်။ အဲ့ဒါဘုရား ဘယ်သူ ဘယ်ဘုရားလဲဆိုတော့ အသက်ရှင်သောဘုရား ယေရှုဘုရား ဖြစ်တယ်ဆိုတာ မိတ်ဆက်ပေးပါတယ်။ Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Africa mvuhˇmiˬ chaw chi awˬ yuˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yoˬ. Yuˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ cawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, missionary htaꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, missionary chi hpaˇ chi ve chi awˬ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ lawn maˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ taˍ te ve htaꞈ leh awˬ hk'aˇ gu piˇ taˉ ve yoˬ. အချိန်နည်းတဲ့အတွက် အတိုချုံးပဲ ပြောမယ်။ တစ်နေ့ကျတော့ David Livingstone ဟာ ခေါ်တော်မူခြင်း ခံပါတယ်။ သေဆုံးသွားပါတယ်။ Awˬ yanˇ ciˉ ngeh chaweh yuˬ gaˇ htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi missionary chi ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. David Livingstone သေသွားတဲ့အခါမှာ အာဖရိကတွေက ခရစ်ယာန် တော်တော်များများ ဖြစ်လာတယ်။ ဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ အင်္ဂလန်နိုင်ငံကနေ David Livingstone ရဲ့ ရုပ်ကလာပ်ကို သယ်ဖို့ ရောက်လာကြပါတယ်။ Hk'e k'o yawˇ David Livingstone chi ve chi yawˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ chaweh, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ chaweh cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve chi ve, yawˇ ve awˬ to chi ve htaꞈ England mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. အာဖရိကလူတွေက ဘာပြောလဲဆိုတော့ David Livingstone ဟာ အာဖရိကနိုင်ငံမှာ အလင်းကို ယူဆောင်လာသော ပုဂ္ဂိုလ် ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် လုံးဝ သူ့ရဲ့ ရုပ်ကလာပ်ကို မပေးနိုင်ဘူးလို့ ပြောပါတယ်။ Livingstone chi ve chaw England mvuhˇmiˬ teˇ Africa mvuhˇmiˬ lo awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ yuˬ laˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve suh taˍ ve chaw suh kuiˬ awˬ to chi ve htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ဒါပေမဲ့ အင်္ဂလန်အစိုးရ သူ့ရုပ်ကလာပ်ကို သယ်ဖို့ အတင်းလုပ်တဲ့အခါကျတော့ အာဖရိကလူတွေကလည်း ကျွန်တော် တိုင်းရင်းသားလူတွေပဲ ဖြစ်လားမသိဘူး။ သူတို့ရဲ့ ခါးမှာ လွယ်ထားတဲ့ ဓားနဲ့ David Livingstone ရဲ့ ရင်ကို ခွဲပြီးမှ နှလုံးကို ထုတ်လိုက်ပါတယ်။ Oˇ htaˇ yawˇ chi England mvuhˇmiˬ chaw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ ce, yuˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Africa chaw ceuˬ chi yawˇ cawˬ cehˬ nyi a aˉ htaw suh taˍ ve oˇ ve yuˬ leh, oˇ ce missionary ve nyi ma k'a pui a hpeꞈ hkuˇ leh yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. David Livingstone ရဲ့ ရုပ်ကလာပ်ကို အင်္ဂလန်ကို ယူသွားချင် ယူသွားပါ။ နှလုံးသားကိုတော့ မပေးနိုင်ဘူး။ အာဖရိကမြေကြီးပေါ်မှာ သင်္ဂြိုဟ်မယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ အလင်းကို ယူဆောင်လာသော ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ နှလုံးသား ယနေ့ထိတောင် အာဖရိကမှာ သင်္ဂြိုဟ်ခဲ့ပါတယ်။ Hk'e Africa chaw ceuˬ England chaw hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Yuˬ k'ai gaˇ law k'o, yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ piˇ laˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'euˆ yuˬ laˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Africa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ချစ်သော ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ ဒီနေ့ အလင်းလို့ ကျွန်တော် ပြောတဲ့အခါ ဒီအလင်းတွေ ပြောချင်တာမဟုတ်။ ခရစ်တော်ရဲ့ အလင်း၊ ချစ်ခြင်းမေတ္တာဟာ ဒီနေ့ အလိုအပ်ဆုံး ဖြစ်ပါတယ်။ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'oˆ awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chi daˆ a miˍ ve awˬ g'euˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ maˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ caꞈ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ cawˇ ve hk'aˬ htaˆ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဘာပဲလုပ်လုပ် do everything in love။ ဘာပဲလုပ်လုပ် မေတ္တာတရားကို အခြေခံပြီးမှ ဆားကဲ့သို့ အလင်းကဲ့သို့ အသက်ရှင်ဖို့ ကျွန်တော် တိုက်တွန်းခွန်အားပေးလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးကို အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ awˬ leh meuˇ awˬ hk'oˆ meuˇ shuˉ gaˇ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shaˉ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ g'a leh, daꞈ ve awˬ hkui teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.